Danas tražimo dijamante, ali kao što možete da vidite i sami, ne u tako običnom Minecraft svijetu. Zašto? Zato što je ovaj Minecraft svijet bukvalno na opački. Ali prije nego što i počnemo, buraz moj, idemo 3 sekunde challenge da odradite. Ko uspije da odradi 3 sekunde challenge, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam. Čisto da Šone brat vidi koliko vas je zapravo uspjelo, ali nemojte cheatovat. Ako ne stignete, napišite nisam stigao i to je tu. Znači, morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i upalite to zvonce, pa idemo sa odbrojavanjem idemo sa odbrojavanjem sad. 3, 2, 1, gotovo, koji stikuje svaka čast, ako nije više sreće drugi put. Joj, jes mi sad sve nekako čudno, buraz moj, osjećam pritisak u glavi, ali ne zajebajem se, ozbiljna je priča u pitanju, znači osjećam pritisak u glavi i izvinite zato što ovaj video danas malo kasni, prije svega iz razloga tog što jebi ga, buraz moj, šta ćeš, imao sam obaveza, uglavnom svaki drugi dan video u 11 sati izlazi, idemo dalje, mislim nastavljamo sad konačno. Ovdje sam dobio neki čest i u ovom čestu imam stvari potrebne za majnanje, tako da ono lagano uzimamo. Imamo ovdje armor, kakav je takav je, šuti, bolje ikakav već nikakav, znači bit će sigurno mobova i da, mislim da sam upravo vidio noge skeletuna, što nije dobro nikako, možda da se ovdje uštekam dok ja ne uzmim ovi stvar. Ma jaba, to je ta priča, idemo lagano. Imamo mač, imamo dobro lopatu, imamo druže svega i mislim, jes skeleton je tu. Halo. Znate kako, obično kad se traži dijamant, jel tako, kopa se prema dole, e pa ovaj put ja ću da kopam prema gore. Tako da, bit će napito, bit će zajebano, bit će mnogo teško, sreća pa sam se sponovo ovdje, znači na ovakvoj lokaciji. Joj, pogledaj vode tamo, pogledaj, joj, vidi, možda je da ovdje krenim čak kopat. Mo neću, ne želim da riskujem, dok ja dođem do tamo postoji mogućnost da me neki skeleton pogodi, razumiješ, sa bovom, ovaj, tako da jednostavno bolje mi ovako, odavde mogu već odmah početi kopat, buraz moj, i živo me interesuje kako zapravo izgledaju pećine ovdje, da li su onako isto normalne, jel mislim... Hej kosači, malo jači, daj mi iron, dijamante, daj da odmah riješim ovaj challenge. Znači, kad bi uspio riješiti ovaj challenge u roku od 5 minuta, buraz moj, ja bi onda počeo pravi kuću. Možeš misliti na šta bi kuća ličila, hej bo, pa prvo ne bi znao gdje da je napravim, do duše, možda i bi, kad bi pravio kuću u ovom svijetu, pravio bi je negdje u pećini, što je sigurno. Nego što ima kod vas, braćo, jel počela škola, znam, niko je ne voli, nisam je nija volio, ali morate, nemojte zajebavati, znači učite, idite u školu redovno, posle slušaj ovako, bolan, još pogotovo vi koji ste malo, razumiješ, loši učenici, nemojte se zajebavati, bolan, daj barem da prođite, razumiješ, da se ne morate na raspustu zezati, išao na u školu, znaš one kako je to, ovaj, tako da noske riki, životam iz iskustva vam kažem, bolje učite sad već na raspustu. Opet što ne malo edukuje djecu, ovu ono, uči pametnim stvarima, vamo, tamo, ma nije nikakav problem, buraz moj. Halo, zaprati me na Instagramu, ideš one brati još malo na 40.000 followera, čuj, još malo, falim još 7.000, ne vezi još malo. Šta je ovo fest, jebem, kopam već neki 5 minuta, buraz moj, ja ništa nisam pronašao, nicam, pa da sam barem ugalj našao, pa ajda nešto kažem, već ovako, nicam našao ugalj, ni tajron. I već mi je pukao prvi pikeks i ja, pa ja sam lud čovjek, pa jesam životan, pa deres da nisam lud čovjek, pa gledaj ovo, bolam, pa treba, jaj, pa moram sad vrat nazad. Pa gdje sam krenuo bez drveta, pa što mi niste rekli, halo, što ne, zaboravio se drvo, buraz, bolam, nemoj se, joj, vidi ovdje rupi, ne, bolam, pa ne, halo, bolam, jaj, pa kako sam se uopšte popeo gore? Ne sjećam se, počeo sam zaboravljat, bura, zamislio ovdje ovako napravim kuću na opački. Znači, mislim kuću, pa ja bukvalno i kuću na opački da napravim. Faktički, kad bi napravio kuću na opački i kad bi okrenuo svijet, onda bi sve bilo normalno. Kakve meni ideje sve padaju na pamet, pa to nije humano, buraz moj. E sad, ja mislim da imam sasvim dovoljno drveta, ma imam ja šta radi. Znači, mogu preživljavat 20 dana ako hoću ovo drveća, šalim se, ne mogu. Popeo sam se gore i mislim da čujem vodu sa moje lijeve strane, nisam tačno
100% siguran, sad ćemo to da provjerimo, ali prvo da ja napravim sve pikex. Znači pikex, ajde ovako napravit ćemo odmah dva, ima se, može se, kad je to bio problem, jel tako, tako, aj molim te Bože da je ovdje voda, jo jes mi nekako čudno non stop kopat gore, buraz, pa nisam navikao života, mislim navikao se ja, ali trebam vremena. Ajmo, voda, tu je tu, voda je tu, buraz moj, da li je ovo ravin, mama nije ravin, buraz, jel ono gol, jest, ma druže, šta da ti pričam, gledaj ovo, brate moj, gledaj ovo, burazeru moj, jao, gledaj vodi majke ti, gledaj lavi života ti, au, burazeru, au, stan, moram, da mi je naći iron, znači rodit se, aj molim te iron da bude tu negdje, ajde, ma druže, ja ko da znam gdje, ali majke moje nisam znao gdje, ne veze, tu je, zato našli smo ga, znači ja osjećam, imam onaj detektor u sebi, razumiješ, za rude, šta ti ja znam, još kad bi imao detektor za dijamante, to bi bilo fenomenalno Našao sam još irona, i jao, nemoj, molim te, i jao, evno i creepera, i jao, gotov sam, nemoj. Ne, gotov, umirem, majko, dobro je, ama da sam živ, zagrad se, šuti, živ sam, umru nisam. Ne znam, buraz moj, kako sam se izvukao od svega ovoga, ali šuti, bitno je da sam se izvukao, razumiješ? E, gledaj sad ovo, ja kad izađem, očekujem tu skeletona, dobro je, nema ga, odlično, ja svraćam nazad, pošto vidio sam na ovoj strani da je bio gold, da li da odim da iskopam gold, u stvari ne trebam gold, šta će im gold, realno, znači da sam sebi zadao challenge da nađem zlato, već bi se ovaj video završio, tako da ne veze, sad ćemo ovako da napravimo pesnicu i da, kao što vidite, ne moram da koristim baklje, zašto? E pa zato što ne razumiješ pojačanu gamu koliko god je moglo. Nemam ugalj, braćo moja, i morat sad da trošim, razumiješ, drva, ali ne veze, imamo ovdje još jedan stack siguran, ne treba men puno, razumiješ, dovoljno sam da se ovo ispeče i to je to, da se mogu da napravim dva pikeksa, iron pikeks i razumiješ, jer kad nađem dijamante s čim da ih kopam, neću sa kamenim pikeksom. Pa ja sam budaletna, pa ja tek sad skontu ovdje da je ugalj, pa jel moguće što se meni danas sve dešava, bolan. Prvi pikeks sam napravio, pravimo i drugi, to je, iron je se uveliko ispeko, to je, ma lagano, uzit ćemo naravno u pokup sa sobom, zašto da ne želim ništa da ostavljam iza sebe, okej, gdje je onaj gold, gledaj golda, jednostavno to mene vuče da ja tu iskopam, ali neću. Vidi, ovdje još ima zlata, majke, ajmo nazad, buraz, joj, pa ja trebam gore, pa što mi ne govorite, joj, evo ga, gdje ću ja naći dijamante, evo, to je to, vidi ovo, alo, nemoj da ste me na, vidi, nemoj me dirat, neću ti ništa, moram jestu pičku maternu, još treba da umri. I ovaj je ubijen, znači, čisto da ne moram da razmišljam šta i kako, znači, ono, ne mogu ja, buraz moj, razmišljati da mi se slučajno neć šunjac za leđa, šta je ovdje, uj, mogu bi ovdje i poginuti, znači bjež nazad, što ne valja, valja ići gore, pa ja sve zaboravim da trebam kopat zapravo prema gore, bolan, ajmo sad lagano, znači sad kopamo samo gore i nadam se da ću nalet na neku malo veću pećinu, razumiješ, inače u normalnom Minecraft svijetu dijamant se nalazi na na visini od 12-13 hiljada, 14, ja mislim, a ovdje, ama da će se nalaz na negdje 60 hiljada. Evo, malo irona sam našao, dobro, ne treba mi iron, znači trebaju mi dijamanti, ajde, molim te, Bože, daj mi dijamante, nemoj me zezat životati, daj mi te dijamante, famozne dijamante, znači da prijeđem igru odmah i sad, glava me boli, ne mogu vam objasniti koliko, ali ne vezi, oho, šut, čuje, jel čujete, fijeske me su gasio, ali ne vezi, da li vi čujete lavu možda, ja mislim da čujete. Da, lava je negdje ispred mene, tačnije iznad mene, ako se ne varam, joj, stani, polako, ja sam bukvalno sad došao ispod lavi, što nije dobro nikako. Zapalio sam se, aman da će se ovaj video ovdje i završiti, znači gotovo. Ili možda ipak neće, nekim čudom sam aman pa ostao živ, okej, moramo da kopamo ovamo moram kopat, to je, tu su dijamanti, ne, polako, balan, bježi, joj, ali vidiš koji problem imam sa lavu. Nemam predstavi kako da pobjegnim od ove lave, buraz, ja gdje god da iskopam, znači lava je iznad mene, daj Bože da nije ovdje, ajde molim te, daj mi, balan, neku pećnu veliku, ogromnu gore, daj, balan, da nađem, pa ja nisam vjerovao da je ovoliko teško naći dijamant, šta je ovo?
Pa ja do bedroka došu. Ja sad stvarno pitam, buraz moj, da li je moguće uopšte pronaći dijamante u Minecraft svijetu koji je naopački, jer kopam previše dugo, a realno gledajući nemam nekih korisnih ruda. Ma ovo je strašno, ovo je nemoguće, pa ja prosto ne mogu da vjerujem, brat moj. Pa brat moj, halo, halo, pa što ja možda ne počnem kopat ovako, brat moj? Znači, pa ovako počnem malo kopat, znate ono, ono staro kopanje, ojoj, evo još su mi sam i ovi trebali. Pa šta ćete mi i vi, jebo vas, otac? Otkud oni ovdje, šta je ovo, burazeru moj, šta je ovo, daj malo na ovu stranu da probam. Hajde, molim te, gospode, bože, daj mi nešto dobro životati. Daj, mislim, dobro, kad kažem dobro, zna se na šta ja mislim, na dijamante, burazeru. Hajde, hajde, bolo, oj, osjećam ih tu. Ma nema ovdje dijamanata za živu glavu, ba. Ma nema ovdje za živu glavu dijamanata, ja čak kontam i da odustanem. Znači, ne isplati se ovo, ne isplati se ovo više, pa jel moguće da ovoliko dugo kopam buraza da ništa nisam pronašao, pa majke. Ja sam ovdje, ja vam prokopao sve što je se moglo prokopati, znači ovo je strašno, brate moj. Znači, da sam našao ugalj, jedino ovdje što sam ugalj našao i tu je tu. Ma ja kontam da odustanem, ja kontam da odustanem, gotovo je ovo, brate. Dijamanti, ma to, druže, koliko ih je, koliko ih, aj molim te više, to, lutko, ajmo dalje, ko je rekao da aha. Dobro je, šuti, šut nije nikakav problem, što bi bio problem, šut, sreća, sad imam sve dobu, ajoj, zamsti da nisam imao irona, zamsti da sam se morao vraćati sad po iron i tražiti sad iron, dobro je, našao sam dijamante, svaka mi čast, faktički, znači, riješio sam ovaj challenge, taman kad sam mislio da odustanem, ja sam ih pronašao. Sad bih vas zamolio da svi dole u komentarima napišete hashtag ShonePro, zato što stvarno to ja sam mislim, ono, razumiješ, jes da mi je malo falo da odustanem, samo šuti, bola, ništa te nisam pitao, okej, gdje su oni moji stikovi, ja koliko se sjećam, napravio sam stikova, tako je, znači stikovi su tu, pravimo ovaj pickaxe, to je to, ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, ouuu, 5 dijamanata sam našao. Šta da ti pričam, buraz moj, sve znaš, to je to, ne želim jednostavno više da igram. Braćo moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!